हाँ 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 चढ़ती कला टाइम टीवी। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਰਾਜਵਿੰਦਰ ਕੌਰ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਸੁਰਖੀਆਂ ਦੇ ਵੱਲ। ਕਾਲੇ ਕਾਨੂੰਨ ਵਾਪਸ ਲੈਣ ਦੇ ਐਲਾਨ ਨਾਲ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਖੂਬ ਮਨਾਈ ਜਸ਼ਨ। ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 552ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਮੌਕੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। BC ਚ ਆਏ ਹੜ੍ਹਾਂ ਕਾਰਨ ਹਾਲਾਤ ਅਜੇ ਵੀ ਚਿੰਤਾਜਨਕ, ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰਾ ਪੀੜਤਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਵਿੱਚ ਜੁਟਿਆ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਦੇ ਨਾਲ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਭਾਰਤ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਵੱਲੋਂ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੇ ਸੈਸ਼ਨ ਦੌਰਾਨ ਕਿਸਾਨੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ 3 ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਖਿਲਾਫ ਪਿਛਲੇ ਤਕਰੀਬਨ 1 ਸਾਲ ਤੋਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਧਰਨਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਐਲਾਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਭਾਈਚਾਰੇ ਅਤੇ ਹਮਾਇਤੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਹੈ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਹੀ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਿਆਸ ਰਾਈਆਂ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਜੀ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਤੋਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਸੰਘਰਸ਼ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਿਸਾਨੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਤੋਂ ਲੋਕ ਜਨ ਸੰਘਰਸ਼ ਬਣ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹ ਪੀਪਲਜ਼ ਮੂਵਮੈਂਟ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਬਣ ਗਈ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਵਾ ਭਾਰਤ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, ਸਿਰੜ ਤੇ ਸਬਰ ਦੀ ਜਿੱਤ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਬੜਾ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਚਲਾਇਆ, ਸਮੁੱਚੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਵਰਗਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਤੋਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਹੱਕ ਨੋ ਫਾਰਮਰਸ। ਇੱਕ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਸੈਕਟਰ ਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਦਖਲ ਹੈਗਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ ਖੇਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਉਣ ਦਾ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈਗੀ ਆ ਨੰਬਰ 1 ਤਾਂ ਉਹ ਐਡਾਮੈਂਟ ਸੀਗੀ ਔਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਆਪਣੀ ਫਾਲਸ ਈਗੋ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹਨੂੰ ਸੈਟੀਸਫਾਈ ਕਰਨ ਲਈ ਵੀ ਫੈਸਲਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੀ ਸੀਗੀ। ਸਾਰੀ ਪੰਜਾਬੀ ਕੌਮ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਸਿੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕਹ ਲਓ ਵੀ ਇੱਕ ਬਿਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਗੈਪ ਤੋਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜੰਗ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਡਰ ਤੋਂ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਕਹ ਲਓ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਜ਼ੁਲਮ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਕੀਤੀ ਗਈ ਲੜਾਈ ਹੈ ਤੇ ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ 1 ਸਾਲ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਅੱਜ ਰੰਗ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ। It's pretty good. I think at the end of the day, this has to come. It's just a matter of time. People were committed and they were dedicated enough to, be there and not back down. ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਰਿਆ, ਪਰ ਇਹ ਲਾ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਨਹੀਂ ਵਾਪਸ ਲਏ ਜਾਂਦੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦਾ ਸੈਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਦੁਆਰਾ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ MCS ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂਪਸੀਅਨ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਆ ਉਹ ਅਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਯੁਕਤ ਨਹੀਂ ਕਰਿਆ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਕੇਸ ਹੋਏ ਨੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੇਸ ਵਾਪਸ ਲੈਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਹੇ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਹੇ ਆ। ਉਹ ਤਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਸੰਗਤ ਉੱਥੇ ਬੈਠੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਮੋਦੀ ਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਘਰੀਂ ਜਾਣਗੇ ਹਨਾ, ਜੋ ਬਾਕੀ ਆ ਲਿਖ ਲਿਖਾਈ ਰਹਿੰਦੀ ਆ ਉਹ ਕਰ ਦੇਣ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਚੜ੍ਹਦੀਆਂ ਕਲਾਂ 'ਚ ਰੱਖੇ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਇੱਕਦਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਉਹ ਵੀ ਇੰਨੇ ਵਧੀਆ ਦਿਨ ਤੇ ਕੀਤਾ, ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸਾਨੂੰ। ਵਧੀਆ, ਚਲੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ ਕਾਨੂੰਨ ਵੀ ਹੁਣ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹਨਾ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਸਾਈਨ ਕਰਕੇ ਹਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਉਹਨੇ ਲੋ ਉੱਥੇ ਪਤਾ ਲੱਗੂਗਾ। ਵੈਸੇ ਲੈ ਤਾਂ ਲਿਆ ਵਾਪਸ, ਵਧੀਆ, ਸਾਰੇ ਹੁਣ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਜਾਣਗੇ, ਆਪਣੀ ਵਾਪਸ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨਗੇ, ਘਰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਬੈਠਣਗੇ। ਉੱਥੇ ਕਿੰਨੇ ਤਾਂ ਲੋਕੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ 552ਵੇਂ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਮੌਕੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਵਸਦੀ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਦਿਹਾੜਾ ਕਾਫੀ ਸ਼ਰਧਾ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਸ ਮੌਕੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਦੀਪਕ ਆਨੰਦ, ਨੀਨਾ ਤਾਂਗੜੀ ਤੇ ਭਾਰਤੀ ਜਨਰਲ ਕਾਉਂਸਲੇਟ ਅਧਿਕਾਰੀ ਅਪੂਰਵਾ ਸ਼੍ਰੀਵਾਸਤਵਾ ਨੇ ਇਸ ਮਹਾਨ ਦਿਹਾੜੇ ਮੌਕੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਧਾ ਦਰਸਾਈ ਹੈ। ਤਨ ਤਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਟਿਆ, ਮਿਟੀ ਧੁੰਦ ਜਗ ਚਾਨਣ ਹੋਇਆ। Sat Shri Akal, this is Deepak Anand, your MPP for Mississauga Malton. I would like to wish everyone in Mississauga Malton and across the globe happy Gurpurab. Today marks the 552nd birthday of Shri Guru Nanak Dev Ji, the founder of Sikh religion and who has gifted us teachings of honest conduct, equality of all humankind and seva, the act of selfless service. The value of Shri Guru Nanak Dev Ji's teachings are relevant now more than ever. During the pandemic, Ontarians have displayed the spirit of self-sacrifice for the health and well-being of everyone.
It was the principle of seva that led to communities donating PPE and other essential items, working together to raise funds needed for the pandemic. Thanks to Team Ontario, we are able to come together with loved ones to celebrate this year's Gurpurab. As you enjoy festivities, please remember to follow all public health guidelines to keep everyone safe. Wishing everyone a happy Gurpurab. Gurpurab di lakh lakh vadaiyan. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. I'm Nina Tangri, the Minister of Small Business and Red Tape Reduction and Member of Provincial Parliament for Mississauga Streetsville. Today we celebrate the birth of Shri Guru Nanak Dev Ji, the founder of Sikhism and the first Guru of 10 Sikh Gurus. On Guru Nanak Dev Ji's 552nd birth anniversary, I would like to wish the Sikh community in Ontario and around the world a happy Guru Purab. May you always follow his teachings of unity, selfless service and social justice. Guru Parab de mauke de ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ. On this auspicious occasion of Guru Parab, I share my heartfelt greetings to all of you. Guru Nanak Dev Ji taught us ethical and compassionate ways to lead a life of satisfaction and fulfillment. He remains an icon of truth, compassion and righteousness. On this special occasion, I pray that the light of wisdom and humanity led by Guru Nanak Dev Ji guide us all to build a more harmonious, peaceful and compassionate world. On this occasion, let us rededicate ourselves to fulfilling Shri Guru Nanak Dev Ji's desire of creating a just, inclusive and harmonious society. Namaskar. BC ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੜ੍ਹਾਂ ਦੌਰਾਨ ਸਿੱਖ ਭਾਈਚਾਰਾ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਉਤੇ ਹੜ੍ਹ ਪੀੜਤਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਰੁੱਝਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਸੇਵਾ ਕਾਰਜ ਵਿੱਚ ਕਈ ਸਿੱਖ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਵੀ ਮੋਹਰੀ ਭੂਮਿਕਾ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਰਣਦੀਪ ਸਰਾਏ ਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਰਾਹੀਂ ਹੜ੍ਹ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਇਲਾਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦਾ ਸਮਾਨ ਤੇ ਹੋਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਵਸਤੂਆਂ ਪਹੁੰਚਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਆਲਮੋਸਟ 80 ਜਿਹੜੇ ਜਾਗ ਸੀਗੇ ਮਿਲਕ ਦੇ ਉਹ ਭੇਜੇ ਆ। ਪਹਿਲੀ ਸ਼ਿਪਮੈਂਟ ਸਾਡੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਡਿਲੀਵਰ ਹੋ ਕੇ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਜਿੱਦਾਂ ਬੈਕ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਦੂਜੇ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਵੈਦਰ ਕਲੀਅਰੈਂਸ ਦੀ ਵੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਰੋਡਸ ਹੈ ਬਾਈ ਰੋਡ ਤੱਕ ਕਾਲੀ ਕਨੈਕਟੀਵਿਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ, ਹਾਈਵੇ 7 ਓਪਨ ਹੋਇਆ ਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਸਾਰਾ ਇਵੈਕੂਏਸ਼ਨ ਜਿਹੜੇ ਆਰਡਰ ਸੀਗੇ ਪਬਲਿਕਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਦੀ ਲੋਕਲ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਾਈ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਸਮਾਨ ਉੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੋਰ ਤੇ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਬੇਸਿਕ ਨੀਡਸ ਨੇ ਬ੍ਰੈਡ ਦੀ, ਦੁੱਧ ਦੀ, ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੂਡ ਦੀ, ਉਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਥੇ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਹੋਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਚਿਲਾਵੈਕਸ ਇਜ਼ ਸੋਲਡ ਆਊਟ। ਬੇਬੀ ਫਾਰਮੂਲਾ ਡਾਈਪਰ ਵਗੈਰਾ ਉਹ ਸਾਰਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਏ ਨੇ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕੰਡ ਲੋਡ ਜਾਣਾ ਸੀਗਾ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਦਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਭੇਜਣਾ ਸੀ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਫੋਨ ਬਾਅਦ ਚ ਆਇਆ ਸਾਨੂੰ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਉਡਾਨ ਭਰ ਚੁੱਕਾ ਸੀ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਲਿਆਂਦਾ ਸੀ ਸਮਾਨ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੇ ਵੈਦਰ ਠੀਕ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹ ਉੱਥੇ ਜੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕੀਏ, ਪਰ ਲੱਗਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅੱਜ ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਸਨੋ ਪੈਣ ਲੱਗ ਪਈ ਆ। ਬਹੁਤ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹਰ ਵਾਰੀ ਸਾਡੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਭੀੜ ਆਉਂਦੀ ਆ ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲੋਂ ਵੀ ਫਾਸਟ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਲੈਂਡਸਲਾਈਡ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਹਾਈਵੇ 7 ਨੂੰ ਕਲੋਜ਼ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਦੱਸਦਾ ਉੱਥੇ ਉਤੋਂ ਏਰੀਅਲ ਵਿਊ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਈ ਛੋਟੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਆ ਟੋਟਲੀ ਅੰਡਰ ਵਾਟਰ ਆ। ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਟ੍ਰੇਲਰ ਪਾਰਕਸ ਅਸੀਂ ਦੇਖੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪੂਰੇ ਫਲੱਡਡ ਹੈਗੇ ਪੂਰੇ ਨੇਬਰਹੁੱਡਸ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਜਾਂ ਹੰਡਰਡਸ ਦੀਆਂ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਰਾਂ ਕਈ ਅਬੈਂਡਨ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਰਾਹੀਂ ਵਾਪਸ ਆਏ ਆ, ਔਰ ਟਰੱਕਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਟਰੱਕ ਉੱਥੇ ਅਬੈਂਡਨ ਕਰਕੇ ਗਏ ਆ। ਫੀਲਡਸ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਫਾਰਮ ਫੀਲਡਸ ਆ ਉਹ 70-75% ਜਿਹੜੇ ਲੋਅਰ ਐਲੀਵੇਸ਼ਨ ਵਾਲੇ ਦਰਿਆ ਦੇ ਲਾਗੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਫਲੱਡਡ ਆ। ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਲੰਘਣ ਦੀ ਰਸਤੇ ਚੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮਿਲਦੀ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਹੋਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਟੈਂਪਰੇਰੀਲੀ ਅਸੀਂ ਸਟੋਰ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਫੂਡ ਬੈਂਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਫੂਡ ਬੈਂਕ ਦਾ ਇੱਕ ਟੈਂਪਰੇਰੀਲੀ ਉੱਥੇ ਸਟੋਰ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਉਹ ਚਲਾ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਲੋੜਵੰਦ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਸਕਣ ਤੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਸਾਡੀਆਂ ਇੱਥੋਂ ਗੱਡੀਆਂ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਜਿਹੜਾ ਸਟੋਰ ਨੂੰ ਫਿਰ ਫੁੱਲ ਕਰ ਦਿਆ ਕਰਨ। ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਅੰਦਰ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਾਰਨ ਆਏ ਭਿਆਨਕ ਹੜ੍ਹਾਂ ਨੇ 100 ਤੋਂ ਵੱਧ ਫਸਟ ਨੇਸ਼ਨਜ਼ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਮੁੱਖ ਬੁਨਿਆਦੀ ਢਾਂਚੇ ਨੂੰ ਹਿਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਥਾਂ ਭੋਜਨ ਸਪਲਾਈ ਵੀ ਟੁੱਟ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਮੂਲ ਨਿਵਾਸੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਆਗੂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਗੈਸ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਫਿਲਿਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੁਸਲਾਧਾਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਨੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। Well, over the last few days has been pretty frightening for a lot of our people. I think we more or less have our homes where our ancestors had the homes, and our late uncle, I have to say, Khaitalak, who is not with us now. His son carries that name now, but
he told us that should the lake come back totally, we're in a good place, and we shouldn't worry about it, and that our people knew where to build because of the levels of water, and we knew when the water would come up, and our ancestors knew when the water would come up and things. So, you know, luck would have it, and the Creator spared us from having the water come up to our houses. Really have to say, heart goes out to our neighbors. I have a lot of good friends out here, and some of our relatives over in the Arrow area, just a little bit to the east of us, were evacuated as well, and I have some friends that are evacuated, and I'm worried about their safety and wondering where they are, and I'm sure, you know, everybody's been stepping up and helping one another out, and I think in times like this is when we really need to. Well, Sumas Lake, I'll have to tell you, it was the river of rivers to us. Most of our villages along in the Stolo area are along what is now the Fraser River, but we've had villages here for millennia, thousands of years, which was once Sumas Lake. Sumas Lake had every species of salmon. It had freshwater mussels, we had sturgeon, we had trout. The islands that were on the high grounds in the middle of the lake were hunting areas for our people. Our hunters would go out on the canoes and harvest deer from the islands there, and when the lake was lost to us, it was our food source was taken away. My late uncle said it was our shopping center. There's a sentiment amongst our people about having the lake come back, and we talk about it every time when we have heavy rains and that, and you see flooding out here, we see, well, our lake is coming back, and the teachings of our people is you need to look after everything around you. Everything that looks after us, we're supposed to look after it as well. There's a deal there that the Creator garnered with us a long time ago, and that's something that people are getting away from and people don't understand, and I'm hoping that one day in the future that we can talk and combine our knowledge of our people with the Western science and those that are here now to look at a better way of managing, look at a better way of stewardship, if you will, look at a better way of just taking care of everything around us. Then we can look at sustainability. ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਛੋਟੀਆਂ ਯਾਤਰਾਵਾਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨਾਂ ਲਈ ਪੀਸੀਆਰ ਟੈਸਟ ਛੱਡ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਹਿੱਲ ਤੇ ਰੱਖੀ ਇੱਕ ਕਾਨਫਰੰਸ ਵਿੱਚ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਸੰਬੰਧੀ ਕੁਝ ਜ਼ਰੂਰਤਾਂ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। 3 ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟੀਕਾਕਰਨ ਵਾਲੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਨਾਗਰਿਕ ਸਥਾਈ ਨਿਵਾਸੀ ਜਾਂ ਭਾਰਤੀ ਐਕਟ ਅਧੀਨ ਰਜਿਸਟਰਡ ਵਿਅਕਤੀ ਜੋ 72 ਘੰਟੇ ਜਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਸਮੇਂ ਲਈ ਵਿਦੇਸ਼ ਯਾਤਰਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਮੁੜ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੀਸੀਆਰ ਟੈਸਟ ਰਾਹੀਂ ਕਰਾਉਣਾ ਪਵੇਗਾ। Our priority continues to be protecting the health and safety of Canadians, and I am proud to lead the team at Public Services and Procurement Canada. From day one, PSPC has worked around the clock, negotiating with our suppliers in a relentless push to secure deliveries of PPE, vaccines, and other goods and services urgently needed during the pandemic. The procurement approach has been proactive and aggressive. As part of the largest vaccination effort in this country's history, contracts have been established with foresight and careful negotiation so that we receive vaccines as soon as they receive Health Canada authorization. And because of those early agreements, Canada secured access to more than enough doses to vaccinate all Canadians, and now just over 85% of Canadians 12 and older are fully vaccinated. Getting your vaccination is still the best way to protect yourself. Most of us have gotten the vaccine, not just to protect ourselves, but to protect others. This morning we heard the good news that Health Canada has authorized Pfizer-BioNTech's COVID-19 vaccine for children between the ages of 5 and 11. As we announced last month, Canada and Pfizer agreed to an accelerated delivery schedule for the COVID-19 vaccine for children once it received regulatory authorization. With the authorization announced today, I can now confirm that Canada will begin receiving doses Sunday, with all the 2.9 million doses received by the end of next week.
ਹੈਲਥ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ 5 ਤੋਂ 11 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਫਾਈਜ਼ਰ ਦੀ ਕੋਵਿਡ-19 ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਹਰੀ ਝੰਡੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਉਮੀਦ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ 5 ਤੋਂ 11 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਲਈ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਡੋਜ਼ ਕਾਫੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਫਾਈਜ਼ਰ ਤੇ ਉਸ ਦੀ ਪਾਰਟਨਰ ਬਾਇਓਐਨਟੈਕ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਿਆਂ ਉੱਤੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਟ੍ਰਾਇਲਸ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਸੇਫ ਆਏ ਨੇ ਤੇ 16 ਤੋਂ 25 ਸਾਲ ਦੇ ਬਾਲਗਾਂ ਦੇ ਟ੍ਰਾਇਲਸ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਵੀ ਚੰਗੇ ਰਹੇ ਨੇ। Over the past several months, regulatory approvals from Health Canada and recommendations from the National Advisory Committee on Immunization, or NACI, have allowed provinces and territories to adjust targeted vaccination programs to ensure that key populations can achieve and maintain protection against COVID-19. Approval of a pediatric COVID-19 vaccine has been long anticipated. Today, the new lower dose pediatric formulation of the Comirnaty COVID-19 vaccine by Pfizer-BioNTech is being authorized by Health Canada as Canada's first COVID-19 vaccine for use in children aged 5 to 11 years. And NACI is recommending that a complete 2-dose series may be offered to children in this age group who do not have contraindications to the vaccine. As well, based on emerging evidence from adult immunization, which suggests longer intervals result in a stronger, longer-lasting immune response and may lower the risk of myocarditis and pericarditis, NACI is also recommending a dosing interval of 8 weeks or more between the first and second dose. As our Health Canada colleagues have indicated, the new lower dose pediatric formulation is 10 micrograms compared to the 30 microgram dose for adults and adolescents aged 12 years and older. Data shows that the 10 microgram dose works very well at preventing symptomatic COVID-19 in children aged 5 to 11 years, with an estimated efficacy of 90.7%. This is very similar to the level of protection achieved with a 30 microgram dose in adolescents and adults. Given the current and prevailing epidemiology of COVID-19 in Canada, where incidence rates have remained highest in children aged 5 to 11 years for most of the fourth wave, today's announcements on the availability and use of the pediatric formulation provides a welcome additional prevention option. Following excellent uptake of the 30 microgram dose among older children aged 12 to 17 years, there has been a notable reduction in infection rates and outbreak-associated cases in that age group. As such, it is hoped that the new pediatric programs will have similar success in younger children and contribute to increased population coverage overall. ਵੈਨਜ਼ੁਏਲਾ ਦੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸੰਗੀਤਕਾਰਾਂ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਆਰਕੈਸਟਰਾ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਜਿੱਤ ਲਿਆ। ਇਹਨਾਂ ਸੰਗੀਤਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਬੱਚੇ ਤੇ ਨੌਜਵਾਨ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਰਿਕਾਰਡ 8573 ਸੰਗੀਤਕਾਰਾਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ। ਗਿਨੀਜ਼ ਵਰਲਡ ਰਿਕਾਰਡਸ ਨੇ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਜਾਰੀ ਕਰਕੇ ਘੋਸ਼ਣਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਯੂਥ ਆਰਕੈਸਟਰਾ ਦੇ ਨੈਟਵਰਕ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਸੰਗੀਤਕਾਰਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਖਿਤਾਬ ਜਿੱਤਿਆ। ਇਸ ਸਮੂਹ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਸੰਗੀਤਕਾਰਾਂ ਦੀ ਉਮਰ 12 ਤੋਂ 77 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿਚਕਾਰ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਾਜਧਾਨੀ ਕੋਰਕਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿਲਟਰੀ ਅਕੈਡਮੀ ਵਿੱਚ ਦੇਸ਼ ਭਗਤੀ ਦੇ ਇੱਕ ਸੰਗੀਤ ਸਮਾਰੋਹ ਦੌਰਾਨ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ 8097 ਤੋਂ ਵੱਧ ਸੰਗੀਤਕਾਰਾਂ ਨੇ ਰੂਸ ਦੇ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੰਗੀਤਕਾਰ ਚਾਇਕੋਵਸਕੀ ਦੀਆਂ ਧੁਨਾਂ ਦੇ 5 ਮਿੰਟ ਲਈ ਇਕਸੁਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਜ਼ ਵਜਾਏ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ 1 ਘੰਟਾ 25 ਮਿੰਟ ਤੱਕ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣੀ ਰਹੀ। ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨਿਯਮਿਤ ਕੋਲੋਨੋਸਕੋਪੀ ਜਾਂਚ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਵਾਲਟਰ ਰੀਡ ਨੈਸ਼ਨਲ ਮਿਲਟਰੀ ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ 'ਚ ਗਏ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਲਈ ਸੱਤਾ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਨੂੰ ਸੌਂਪੀ। ਲਗਭਗ 1 ਘੰਟਾ 25 ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਮੁੜ ਤੋਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦਾ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲ ਲਿਆ। ਬਾਈਡਨ ਦੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਸਿਹਤਮੰਦ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਫਰਜ਼ਾਂ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕਰਨ ਲਈ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿੱਟ ਨੇ। ਵੱਧਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਕੁਝ ਲੱਛਣ ਜ਼ਰੂਰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਮਰੀਕੀ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਉਮਰ ਵਾਲੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਾਈਡਨ ਐਨੈਸਥੀਸੀਆ 'ਚ ਪ੍ਰਭਾਵ 'ਚ ਸਨ। ਇਸ ਕਾਰਨ ਹੀ ਹੈਰਿਸ ਨੂੰ 1 ਘੰਟਾ 25 ਮਿੰਟ ਲਈ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਾਰਜਵਾਹਕ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ। ਬ੍ਰਿਟੇਨ 'ਚ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਟੀਕਾਕਰਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਕੋਰੋਨਾ ਮਾਮਲੇ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵਧ ਰਹੇ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ। ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ
ਅਧਿਕਾਰੀ ਅੰਕੜਿਆਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਵਿੱਚ 40,941 ਨਵੇਂ ਕੋਵਿਡ-19 ਸੰਕਰਮਣ ਕੇਸ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵੱਧ ਗਈ ਹੈ। ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ 150 ਹੋਰ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸੂਚਨਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਬ੍ਰਿਟੇਨ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਮੌਤਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲ ਸੰਖਿਆ 1,43,866 ਹੈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ 8,079 ਕੋਵਿਡ-19 ਮਰੀਜ਼ ਅਜੇ ਵੀ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਜ਼ੇਰੇ ਇਲਾਜ ਨੇ। ਫਿਲਹਾਲ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਵਿੱਚ ਬਸ ਇਨਾ ਹੀ। ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਧੰਨਵਾਦ।